Nini o yago obo nwng yak kisa tisa phunukla kaka. Tamo wngkha o yak? O yak hwnkhe borok wansarok da bai latha phai. Acha. Ang kiliwi amo hwnba bi dano sukha ta. Hwnkhe kiliwi mane o bon da phunani khakta da phulok ai. Khak hwnkhe ang ko yak o da nangkha. O busuk nangkha ta. Hwnkhe wasok emon tai bo ta kha khe ang boni yak lomboi ang bono kichu rukha hwnkhe ang kisa khalna somoi mankha ta mane ang khalkha. O suda ang saichung ya gila ma to je ma tongna borok sai mano. Chini Jodi nono tini borok jodi pal khe lomwi jodi nono narwk khe nwng tamo wngkha tini? Pal khe to tangya borok. Luphlai khe joto tangkha. Narwk khe to kuno khe tana khe to tanja khamota. Bwtha khamota borok. Bon tini sadin mota se musuk. Jemon musukno khai bwtwi, suino khai bwmai hai chini Tiprasano bukha amtwi khe. Hal hali bazar. Hal hali bazar. Chini Tiprasa dogan dinai rok. Musuk khora bo to koijon tongo je chok phano ar phano bon dugan bo sapai kha. Obo to nuhur kangke wahan phano je bono bo thangoi, wahan nai thang jini bono bo phungni bukha obo bimung doga bimung sin te bono bo phai khe. Semya ko bono to ginang bukha. Ke wahan nai mane sudu da khita ka te sudu chini Tiprasa no Tiprasa simi sudu Tiprasa simi borok akromon khai attack khayo. Mane sadin mota bol ichha mota khai Tiprasa sang nangya. Manwi manani ma ang botel phai ablo oro O wanjwi rokno le sida sini. Wanjwi rokno ang le sinimi ang khalajik ani jan bachai nai tongo hwnkhe ang bolo sininani. Nwng de baniya rok khaina de thang na. He, he, ang khorcho khaina thang mane baniya khorcho khayo. Tang kun baniya khayo khorcho khayo. O hati, hati khayo, hati bazar. Mane hati. Hati khayo. Mane o berma moso rok hai rok chamung nwngmung rok pai kisa paikha. Tei obo hai chini borok rok. Chini borok rok tongo, wahan phanai rok side nogo bo tongo, abo phan bo. Khali da tong naki mane phai Khal phaikha baksa, tei kaisa da phaina kok, de bata phaisaka. Mane borok tak bo khaljak no na kok hingke. Khaljak to phaikha phu, baksa phaikha, baksa phaikha phu, emne wahan phanai je, bo khai da bini khobor se mane maya kho. Wahan phanai khobor. Nor kun, bini kaisa khe maya kho da bo. Hingke ang sungni kaisa bono bo, bono kaisa maya kho bini mung kha Bimol Singh bo wahan phalo bo, sob somoi no bo. Hingke bono bini thani wahan paikha ang tini saja, 350 taka diwi. Hingke ang paiya koi kisa dogano kisa gotong mani, mani lamp kaisa painai hinwi naithini, a logi kaisa bo bini bagwi lamp painai naithini. Kebo lamp painai naithini khe at kasa yang bo sapharo yang bo sapharo oro khe last dike ang set nogo khathang wahan phamani nogo nukhungo ta, o dogano ta. Hingke a jaga khe gate soini kha, gate bwskango wansa khuluk do. O dogan bising wansa no poultry phalnai wansa no khuluk dikha. Hingke o wansa khuluk dikha wansa hablai kha. Hingke da bai mang se joto kalbal. Hingke o da bai se joto chini Tiprasa wahan phalnai bo se da yakha kalma phaikha. Da twi khe tanani hinso. Khe ruphleka, ruphleka, ruphleka joto jana mang khalai kha hingke da twi je bondo se. Ang khai da bai mane ang khai yak bai ngo yago kiya nang hang hang. Kha ka tang te mugi bai phai si ang bachu. O mugi jo phano ano twi bot thai si bono phano thang sung mano. A tai phano ang cycle kabujak, a logini bo cycle kab phaikha bazar no kanano. O cycle bo mamuri kho ang da bo. Norok khaisi khusi khaisi ko phaikha, hari bag tu tui. Hai pran suto to tu ya, amne khen kam saji da bo nogo ling asai ka. Tu je ho da bo. Ano khe, bai ke thana ba. O bo tano phaikha. Hospital masa go lama kasu tan tong.